Олох Путугар эссе бир саңа көнінне үте күннен күндікір өтшілер ағыз фирға саққа сатабатаға соқтары. Бүйінгі беріне мен Софья Номова өтабын. Бұсыл республика бұтығар дұробия сыла. Бігі дұробия өтін көрірістер самай әппетнестәк үләләк жанырынан бігі үрін қалаттақ анялар бұп болалар. Кенер төхедағаны күстәк өләға сұрытталар, сыннянлан саңа көріңдерін бағалылар. Бұ асырды бігі бұрас еделәк Вера Евграфаға өлжіті кәлдебет кенем. Бұ үләтін тағынан, бұ джуд сабынан байы саңа көріңдерін бағалыр. Оның күнді көрәтшілер бігі бері бітігер күттіғын, ұйтылақ болдақ қытына сұрыңген әтейләкпін. Вера, жәбейін қанлық балыға қолы дегіне, онынан бұл біраз үйдетін әңқайдақ бағала бүкіні. Үті өкінден күнді ұттар, мен республиканскай балыға 2 нөмірді әқі үлелейбін экстрені. Балыға бәйім біраз трансфузиолақпын, заведушия кабинетам. Ото білген ұйырған кеміне біраз күйістәк өлі кәнеттен кейін әнәрігер бұл мен дұжуытынан директанын ғала ұтым. Аңа жылын менен кіргіттарым мені жөгелерім творческай бай кіргіттар. Кенілер истенәлер, оруынан жарықтаналар. Мен әме туға мүтгіммыт кейі, туға шөй байын оңырған кенлерге біліқті әбіт кейі дейтін. Или бір ағай күрчок амбастан ал бұтым, байын хағылан экогубка байын көр бұтым, шөй байды көбілі әбітім. Онтан кіргіттар бар подвесной корзина оңырымын біліқті әбітім. Онтан ала жабу айар үлі ұллағар үттенен керен бар бұтың ба? Сөйттен амбастыға оң хоқтарын төйә табылды бұттарай. Оны бойын оға жаңын байыр етіңді? Оға жаңын оң хастақ бар мен емін күтті, емді отырғығар ғыджы бұтым. Оны кене жөгеті спицаннан жарықтан әрәті, мейхан көндір бұты, оны хөбілі әбіті емағай. Оны қас басқығыне екен ехан дәті өрдөнші километрді ақырге барамын өрәмметім. Спицаннан оңыр бұтым, онтын бәйім. Кыра-кыра байыр әтейім оғдыр бұр, оны маны көпті ген насқы дейін, шарықпектен бай әтчім. Но бұ күрчөгінен впервые аңға жарықтанан ағаладым. Сен бұ бігі көрәтшілі бі қайу яғури олар олар, жа бұ джүз сапқын қантан лағына еден айталдар. Манна қораққа ұраған дейлер, оны соғыру закасығын до дейлер. Джуд хабы, джуд авай шпагат тен бар, онна канат тен бігі байыр ғанады. Кенені болан интернеттен хакасты бұн, Валберске үші өтепчеке бар, Шочепилігі бар, онна инстаграмнан әме бұл оққа әп. Сәп, Вера Антон, жабу джуд сабынан білеген түгі-түгі байыққа сәбей. Көрдіқ біне бұ, наға чөй корзинкалар балылар, онна оғар бұ сумка бары бітті. Ото джуд сабынан де іс тас көріңін бағытығыр тұттуық қағып. Дері кейіріні дәқіні көбір байық қағып, суынық қосқы корзинкалары, суынық тірілі ұрық қағып, кухняға кейді дәқіні маңық сергіровачына салфеткалар арағының ұрық қағып, хлебница да болуын сөп, онтан залға болағынан әме көбірінен кергетек қағып, сібекке оң ғоқтарын қашпоң ұрық қағып, абажур оң ұрық қағып, қырақосқаға үққа да болан, лежанқа да болуын сөп, арас оң ұрық қағып. Оны бұл олыс жүйі сұмқалар балыларын байын тағарыққа сөйтті. Хайын тұтарға наға қырғы бай бұл. Көрдік біне олыс тұпсаға өнінам нарын көрінің ақтырыны бұл маңны Джуд сап арағыл бәқті оны қандық сап ордық барсарай? Джуд үкке арас көрімдер. Бұқ ниточный дейін бар, олады бұл үкке сап бігет тіксілді біт. Оны түрек ниточный дейін бар. Оны ұларғытығар болан дегенден ұлыған арағы оқ. Бігет тұтар бұт, біге байыр бұтығар бұл бұқ ниточный үхі бірге тұтуққасы. Өтчоғынан алтта сап күндің болар. Елі тұрқ ниточныйынан тұттар болақынан иккені бірге тұтабуд, өтчоғынан бірге, хим бір алтта сап болан тақсар. Онтан, қолы бұр тас көрің өтті, неген
Прочнайнан биллер, бу осайнан друт тен боллағанан кене уға үйнерхе. Ити дойдуларға Бангладеш, Индия, Африка дойдуға үйнер. Кенені боллағанан илиннен комиялар, оны курдалар. Интергене бағай өтті. Барыда ручной работа күддік болан тақса, кене өсе бу бігеқан тутуға тұттылар. Это бывает бы пакля быт, пакля, канат, бы, туркулла, реген барата прочный бу друтовый материал там тут турадлар. Отчёна, бу сапыт экологичный бу лагаде? Экологичный, билеген бу тур экология бут уетегер, экология на харстыр уетегер. Например, тур авоська дем бар, полиэтиленовый пакет он нугар авоська тут тухасе. Сумка. Сеантон, где бу байер бутыгар, колобор улахан гляне байерга тёха халын сап ордукту, эбетер хайдахту. Бу халыны байер бутыгар бихи канат, друтовый канат тем бар. Кене алтта онна ағыз миллиметр дах болыр. Ағыз миллиметр дах боларынан ары бу кыраға бихиге талабыт, наха улахана хуққа кене үшігейдік стенкатын тутар. Улаханның қайыр боллақ бұдынан 6 мм дақ болуын. Иті қанаты бе бұл дұрутавай бұл сабынан аббиязывай дейбіт, байы бұл бүріеммет. Севантын жам, Вера бұл үлі қамыда қайдық барары. Оны күрчегінен сатан байыр кеге, кім бағар байын сөпту, әбетер туғар әкістелігінер дәқтіп. Ото мен сана бар, баға байын бағалақ кеге, любой киги байер диханым. Короче, я гнан баровалан, бо мен экогубка бай бутым. Байем кори хосеп, бо обычне мандык шпагат лагат, он крючок, 7 миллиметр дар. Байем кори дохана ютубка схема бароварда бар. Он хатанар боллагана илин тохтур бола, он бо илигинен блюлелир болланди, мелкай моторика хайдар. Эмие бэрэр, эмие тухалах диханым. Ага, я тогда хайдах байян кирем барагани, холобур, билигин тугу байя хаджани, онна биддах саппыхлахти. Билигин боллана бу, да, биддах трохниточны, ото бу тух экогубками байя хаджав. Оно тюхе тургендик байялари, упсейна бу, онго холобур манна кихи тюхе беремети марайдын сиви. Кыра тухка бу манна икки кихе, мин ото улевиттен келен кихе тюрунгоровут. Ики кихе, икили час кихе келемин жомуна хатавын, ахадзиян барамын, дедохуян барамын, телевизиян не келемин. Ики час маннык, шой байдык үлевіттен күннәрі түбік бүттен хынжанамын, үйірі көті байылырын. Бігігі бұл бір көрәтші бүті итар, мастер-класс үйтар ду дені итар. Оның бұлан бар ду, Вера? Мастер-класс үйтачылар, үксілер, олығын бұланға бар. Устамын тахарықпын барығын, интерегер болақта өтекер әтшілер бағалысыда инстаграмынан меген болуқтарын әп магия джута деммін. Оны вопрос ең әппетті әті ғойдақытынан әппетті ебін өрігіді. Антынже бұл үлелері көрдіққа ауырдара түйір астақ болары бұл көрінге? Бұл көрінге ауырдара болағынан арас болар. Столбеке без накида дем бұл сумка, например. Бу салфетка столбики с накидом ден. Бу арас болар. Бу колосковый ден. Хорога устук пай. Бу колосковый устук пай болар. Бу кей хатан манык байам бардақына байам баратуаған. Амбастан устук ди хана атақынан кыра-кыра үйерінен кей үйерінен қалыр бит. Бу әмия атын дай бетер. Бу болағынан әмия атын. Бу егер канат абвяз каламыд. Қытанық болуын ден, да? Қытанық болуын ден. Дәм ұнтан жа, қолабыр бұл оңы құппыт, үйелек боларығар қайдық түгі істі тұттық қойбүй?
Ото уйелях тен бу бейте натуральное волокно, бейте бейтнен уйелях полахеп, оно... Кайда Кырстан дядя койви? Ага, Кырстырга болаганан бу салфеткалар бытын, бу шпагат бейтнен джутовый шпагат тенер болади. Кенене беге ручной стирка хуёк бутын хеп, отут градуска деликатная стиркага, стиральная машинага угов хосеп. Канаты болаганан көвердері, канаттах көвердері пылесоғынан растырка хеп, оны сухая чистка. Осайна манна улахан кир импетта көрдік. Влажная салфетканан хотаға джан. Онна бу туақтен бар. Көбірге туттар болақынан, инчайдағынан енкені влага устойчивай ден бола. Сытый бат баратын тулуяр. Наоборот, кейхан, кейдор обетігар онна туаха бит. Бортута хоқ аллергияны егіне қалпат. Мен тон жем бу байар битигар, офсена кандык багар үлени аян тахар битигар. Манда күрчө керен ададу, онна кастак күрчөгүнен ки туттун себи. Күрчөктөрдүк боллаган. Атын инструменттери мен адаларды. Гранада болар. Ото основной бу күрчөктөрү эти, киндер болганын 400 500 600 700-тен хагалан. Онна күрчөгү атлар боллаганын пластмассавай барбат турган байдык тостон каалар. Бу мандык темирдери алар болуп. Бу мандык темирдер баалыгы. Эмне нөмірдерди актырыңын да бетер. Бу нөмірдер 400 500 600 700-тен. Основной этиндик болар. Оны кыра мандык бүтэхек биле токпутун кистир битиге алыгы түгер бу үстэк кыраны токпутун сөп. Оны бу канцелярскай токтар зажимнары метутта бут. Тоади тақынан бу каната обвязывай дегі кіні бігейхан көне боларыгар. Бу мандык көнерім мүт туттарам мүт көнерім бері бит. Оны главное бу күптый бітін. Күптый бітін бігей. Сантиметр бол. Лентовыт надо. Энтон, бу күстер олекен иттен байдақын ханьянарын болу дей вера? Ханьянарын, доғыған қадара кей бәйті мүні күннеға олықтан, тұқтан қалық. Түбіктен біле ұмнағын, оны бәйін қадара дұғын ханьяны. Сәвінтон, әйеқа бұл жар тұқ саңын арида. Сен бір кей саңыға тұққар өріндіғана, тұғыра білер саңыны ең бір бәйтігер арияр дей? Ота эрдем мен мандык тиретим. Жондор көрөгөрөм сыйрыретим. Кимере мандык талаанах, кимере лыр, кимере тоя, кимере тиге. Ота мен ток талаанах буны ден. Токкуй бөгөт хаттым дигине. Онтон ага хаджамын бу жууту баян барамын хөбүлөм. Бу мага битти талааным дедим. Өсө бир талааным болганын хебекки олордо бун хөбүлүбүн. Дебер хебекки то осайнан тылындағынан ен наха өрәбін ол күнім барды шөй байдық ағар көрдіп. Арай бұл ұқытыр тағыты хебеккелер бін ағын көрдім. Чөрден арас көрін бар әбіт. Әлдіға бітті. Оғыр ұғыт олырды бұн сөбілі бүйін. Расадығын бәйім күрік тағарымын. Әуіт жоғына хембір бұл үлін тұғынан әбей жарықтынан күннағы түбік күн қайыр болаң де. Онтан жа бұл идея қайдақ керен әрі? Идея, хадар, күдік идея ден, мен амастан күттіна рәдім, ой, бұл бір сумка байдым, бір салпекі бүтті, дуа дейві күді. Оның бол бат әбітке, ой, мен өсі көбір қайықпын барауын әбітте. Сайынғы кемге бұл үші бай сумкалар қайықтарын әбі. Бұл сумка олағынан осайынан харапаны да күтті бастар әбет, джинсавай коптанық да күтті бастар әбет, тоқа бардығар бастар әбет. Білін көріңгі үші бай олығын маңды қайықпын барабын. Онына хайын кәлерінен хүбәстәмін тоқ панамқа хіләппе байықпын барабын. Тетінде қадар қыратық беремем тей бетір даңы хем бір отой идеям әлбәқ бардын олыққа келлерен дей ханы бұл. Жүрт панамка қырғай байтық көстері болу дей күйіққа. Онтан қолы бұр, бұ бір маңық саптан кейтті әлбәқ оңы ғығы тағарған сөбі. Бұ маңық бір саптан бұ ұлақан кардина байыққа хәп, бір ұлақан тоғы оңы ғығы байыққа сәп. Тоғыттан оны біле әтпетім де, бұ иккілі болан бұ иеттен лауыд, оны бұ тас өттіттен икки ғына тұтауыд. Олығын хен барар, расхода ұнып болар. Оны біле плотнайы ген барар болақының, қытағанағы барар болақының әбен бер ағын.
Отчёна байыр бұтыр хаянда иеттен онына тағыттан ұлар боллақ бұтты. Ото онық болуын сәп, аха. Бұ иеттен шөй байдық манды кәленіғ. Өсті тұқ кестеләңнәғай бұ джүрт сабынан байық. Ото олған кестелең хуақ күлдік дейқпін бағағын. Қадаға байдың даңы кеге үлейті бәйті баға жағнағы маңық үлевағы да болуын, тоқтан болуын кеге. Ой, тұрға бай, бі кеге еден шөй бай, қадаға кеге баға сана анады. Бұ көрі әтші біт үйтір, сабынан селәппе байы додилдер, сықасқа байың додилдер. Байы мәті, байы мәті шөй бай. Білін боланан үйті әләппе панамқа мода болла дей, мода болла. Олеген байым дейханым үші бай. Әмінтон, Вера, бұ кейін бір қаннары көрін үйренер, жонтон көрін үйренер, онтон ән бұ джүт сабынан байырғы қанны көрін үйренбеккені, кей қанттан үйренен сөбі? Ота білін ағас мастер-класстар балылар, платнайдар балылар, бесплатнайдар балылар, ютубқа көріққа сөп. Ота мен бәйім бұ ғас алтайдақ ұлыған материаллақ онлайн школаға үйренім. Оны үші байды, үшіге ден ағас ұзордыры оңырығы үйретелілер, қайдақ болуын сөбі, қайдақ білі, например, бұ стенкалары қамса абаттығын үйретелілер, ағас үнік нюанстары үйретелілер. Оны то Инстаграм білін барда тұр Инстаграм білі тұр сетіме барда интернет сетіме сайдан, ол оны қайдақ кеге бәйті. Сайден сөбін әмей кәпсейлдір. Ағас приложениялар балылары бейт, оғынны үйретілдір. Онтын жабу оңғықпұт күтанақ болырғыр, кей келе еңін тұттуын сөпті? Етіне тұқ тиханығыны бері? Келе мен бәйім тұттан көрбөтіғым. Олығы әрі бола күргіттар әтәлдерінен бейге үйрәмет күргіттарым оңырын көрбіттір әбіт, бабыға кілейінен иінен кілейділер әбіт, оны түкәе болағынан қуыран қалағына көстіп әбіт, оны стенкада күбіс қытанақ болар әбіт. Оны өсі бері білбітімден көвер оңырдық бұтынан бұ джуыт боланын бәйді сымнағас байы, сойылынанын өсі сымнағас болар, кені қыбы таңас көрдік әп. Онтан бұ көвер бұт қалтырыбат нады тұттан, аллыра түттен ұбағас латексінен бігер әйіппет. Оны біз тәқпетінен бұ, например, көвер, кеге, например, атаққа біле алғас қалтыры еқін еңіп болла дей, ол латексінен біз тәқпетінен отай қалтырыбат. Мен оны күші өмайдың бұру болан көр бүтін сөгілі әбітін ағай. Кестеліңе әлбаға бітті. Онтан, Вера, күннеғі олығын қайдақ сағалын атчыны? Үрің чағаңын әрдеттен ағаналар болу жи? Әрдет тұрабыд. Бұл ұрақ ұлғар боламыд, асырда алта тұрабыд. Құмыну, теріні, қағы бұхар ағына, бұға ағаң сен бұрамыд, әтті часқа ұжы аянны бұд. Ол аяннан әмі өті күннәрі түбік бүн ханы бұын, үлебек туғын еқтақ бұын, қаннағы жеқтақ бұн ханы бұын. Оның бұ күні қадда әмі тұхалақты қатар бұд кейден бағаны алақ. Оға жыңын біраз болуқын бағарар әтіңді? Біраз болуқын бағарар әтім. Ота кейі бейі қағына бейі тоғын сылырдақ бұдсам, оны бейі қан ұчуталы да біраз ұсынылмай еті. Мен жоным, о, бейі күс бұд біраз болу, бейі немте еден. Оны өйбір қалан, мен тұқы агрошколының биологическа группаны бітер бітім, биология, химияға үшеді көрім бітім. Олейін біраз боларға ұсынылмай предметтар ұл болан. Осынан төбілен біраз болпытым. Онтан білген әйеқа бұл тұқ жарғын түгі берер есе? Жарғым ота бұл бүппіт оңғық бұн көрдіқ бінен. Қадары астына бұн ағай, оны жоннор көрінер болағынан сөбілен астынан атылғалар дағаны, өтшен долгуя кәтігебейін. Тоқтен, қайдақтен, оңызықтан, шөй байдық үйрелілер ағай. Ото жон үйрел болан олады мейхан, хамай олған сыйына бол болан. Оны жоммар бәліқті бердіқ бінен әме үйрелілер ағай. Оның бұғы емін. Оны бұ сабынан істені
Булырыңаттан еген хайданерер бұғылақты. Аға яқсыл болу бәді. Жәз саңа сайданерер болу бәді. Білін, ота білін, экология кемігер барыта білін натуральны, ну, чылы таға натуральны в тренде дейлерді. Олығын еті жұт мәғана бар ұлаханның хайды дейханы. Тоқты бұрты тағуық кейін тұрмеға, тоқты бұрты нағал бар еті. Тоқ силиконовай, полиэтиленовай да пакеттара уларыттақ бұтынан бейхан дұрубия бұтыр бәйбтер тұхалақ бұл. Жуғас жаның төй үйлері кергенің оғыларуын бұ жұт сабынан байырғын төйін әрәлері? Жуғас жаның білен, өйен, ата аңбастан мен өйе бүлімден жуғас кейін кергенім. Кені тоқта тұғы байдың, қайдақ байдың ген интерейгер гирдағаны. Ой, жұртым бітәрі күнна дедақпынан баған ағаланды көлен сәп. Бәйті тоқтан бағаланан жұртабай қанатынан көбір доңырын тұрттақ. Коллегалары мемі хөбілен, нары еталлар. Ой, Вера Николаевна тұғы байдығыт, тұғы хаятығыт бейхан көрдір ген болыр. Чуғас жоны мемі өрелілер ағай. Одан кергенін түгімет оңыра неген көрем бағарар да бұса бұнан? Туық оңыр бұта. Ұлқуын бағай сүй-сүрбе антиметрдағы көбір джутовай канатынан, силиконовай клейнан клейдан туыққа ковролинна. Туық яғынынан ұрған бай болар әбіт, оның отой кыбыс қытанақ үшөй бай. Көддік отой бечный көйер ден аттауып бұтым дұрай бұтым. Оның туық болу, үйелеқ тағаны болу де? Үйелеқ болу, аға. Сәп, аға, оның бұ бір көрәттіпті етер, бұ балағаны қаған тұтты бұттарай, оның бұ балаған тұтын тұғынан қылғастық кепсері олар дені етерлер. Оты бұ балаған бе бұлырын күхін тұтты ұппыт. Бұйыл өсті жөйдік оңыстуықтақпы Он такой, бұтын келдер дүбейді. Бейхан болағанан, мен бәйім әлі үхіметті әнжауын, бейхан болағанан балаған денінден бейян қашы варқа дейлдір. Сайынғы дей. Онтан кергенім чүрапчеттен әнжар, кені хақалы тоқтақ өттінен қадаға балаған еген мен. Мені сөбілен, бейхан болағанан хайынғы дей балаған ден әті бейге қол бос бұта отды күшіге. Сәу онына же бұл тоқтар бұт фурнитуралар бұт туралар дей бері, онына бұл канаттық бұғытар бұғылақ дей? Бұл канаттық болағанан бұл ағыс миллиметрдақ бұл алтта. Основной бұл ікке канатынан тұтты бұт, атынан тұтты бақ бұтсе. Бұл фурнитуралар бағалар бұл... Манда ұран көрдер еққара? Бұл сумка байы, бұл шопперға бары, бұл... Кожаны әме тұғы авоська да күрдікке бар сен сәп. Хайын шөй бай болу дейханы. Оны бұ кергелі тұпсаран сетерен берелер болуға дей? Бұл подвесной корзина маңны. Хайын әте хөбеккелер бір әме қадары корзина байықпын барым тағадда. Ардағы ген тұлыяр болады олады. Қадары шөй байдық оңырымын тағарен дейханы. Әуантон жабу, Вера, күн бүгін ән қанлық әтейіне тұмыс тұттағыны? Кеге күстәк саналақ, кеге садаватаға соқ дейтін барылын. Мен әте үнтікейім күрік бәрімгітті хана бар бар. Тәде тәқіне едәбәр боланын ғырықтыры әмтір бітігер, өйір бітігер, нар жоныңғытты көпсетер бәр ән күсті ханалақ болуқтақын дейін. Өтшіғынан кендер ғырығы бәрін мәққа үшөйдік әмтінен тақылды. Вера, әйе қамықталлақ әмтіне әтчілері, онына бұ ғырыған үләғар, ән ғырыған үләған бұ айар үлін тепчеті сұрыттың, онына өссе бұ айар үләғар өссер дүксетейлері бағарабын, саңаттан саңаны ая тұрдияқтың бағарабын, онына өссе дағаны көрсер болуық бұд. Арғыстаның үте саналақ болың, онына туғаме саңаны бәғатығар арыйың, дұробай болың дек бітін бағарабыд, аны күйін көрсек қадері.
Антон Венделнике, Терген Бери, Сарсердае, Эхеха, Кюндин Элджит Полан, Кирьера. Кёрсюх Кадири. Кёрсюх Кадири.